pelajaran kita. Kali ini kita akan membahas dengan tema yaitu ISPA. Apa sih ISPA itu? Ya, ISPA adalah infeksi saluran pernapasan akut. Ya, hari ini saya Nawang ditemani oleh Dokter Via. Selamat siang, Dokter Via. Siang, Nawang. Oke. Kita langsung aja ya, Dok ya. Mungkin dari pengunjung juga atau banyak kali akhir-akhir ini banyak pasien yang datang ke Puskesmas Pulau Merak dengan gejala ISPA ya, atau bisa dibilang batuk pilek ya. Oke, pengertian ISPA itu seperti apa sih, Dok sebenarnya? Iya, ISPA sendiri itu kan kita taunya ISPA aja ya. Itu merupakan infeksi saluran pernapasan akut ya, bukan atas. Karena dia tuh bisa menyerang dari saluran pernapasan atas sampai bawah. Jadi bukan hanya saluran pernapasan atas. Itu biasanya apa aja sih yang diserang, ya mulai dari hidung, tenggorokan, terus sampai ke paru-paru. Biasanya berlangsung kurang dari 14 hari. 14 hari. Oke. Ada tanda-tanda atau gejala dari ISPA itu enggak sih, Dok? Ada, biasanya dibagi 3. Apa aja sih itu? Biasanya ada tanda ISPA ringan, sedang, dan berat. Kalau ringan itu contohnya batuk, serak, terus biasanya pilek ya, terus sama ditandai adanya demam. Untuk yang sedang itu biasanya agak parah lagi. Itu merupakan pernapasannya bisa cepat, terus suhunya demamnya lebih dari 39 derajat Celcius, terus tenggorokannya warna merah karena ada peradangan itu ya tadi, sama muncul bercak merah pada kulit menyerupai campak. Bisa juga ada telinga yang sakit karena THT kan, saluran. Bisa mengeluarkan cairan dari telinganya, kemudian pernapasannya bisa berbunyi seperti mengorok. Seperti itu. Selain itu tadi yang terakhir itu ada yang berat ya, ISPA berat juga ya, Dok. Nah, ini ISPA berat itu udah nunjukin tanda-tanda pre-shock, misalkan bibir atau kulitnya membiru, kemudian anaknya tidak sadarkan diri, kesadarannya menurun, pernapasannya berbunyi seperti mengorok, terus anaknya tampak gelisah ya. Jadi selai-iganya juga tertarik ke dalam waktu bernafas karena ada usaha untuk bernafas, jadi selai-iganya tertarik. Nadinya juga cepat, biasanya lebih dari 160 kali per menit atau tidak teraba. Itu biasanya udah shock anaknya, tenggorokannya karena ada peradangan jadi berwarna merah. Nah, untuk kita sebagai tenaga kesehatan nih ya, Dok ya, untuk pencegahan ISPA biar masyarakat tahu seperti apa sih, Dok, pertama-tama? Ya, pertama-tama dari mulai makanan yang masuk ke tubuh itu harus mempunyai gizi yang baik, gizi seimbang ya. Kemudian mengusahakan kekebalan anaknya dari makanan tadi, terus dari imunisasi juga bisa ditambahkan imunisasi. Kemudian menjaga kebersihan perorangan maupun lingkungan di rumahnya. Setelah itu juga bisa mencegah dengan menjauhi anak-anak atau orang yang sedang terkena ISPA karena biasanya dapat menular. Menular ya, Dok ya. Oke, untuk yang terakhir yang mungkin untuk penanganan ISPA itu seperti apa ya, Dok ya? Untuk yang sudah terkena ISPA itu biasanya istirahat yang cukup, kemudian jangan lupa cairannya, minumnya harus 6 sampai 8 gelas atau minimal 2 liter. 2 liter ya, Dok? Iya, betul. Kemudian memberikan obat penurun panas. Kemudian hindari penularan ke orang lain. Contohnya selain itu juga untuk orang-orang yang ISPA jangan sembarangan memberikan antibiotik. Harus sesuai dengan resep dokter. Harus sesuai ya? Iya, betul. Jadi tidak bisa sembarangan memberikan obat untuk yang terkena ISPA ya. Oke, mungkin cukup sekian dari informasi kita seputar tentang ISPA. Saya akhiri. Saya juga terima kasih pada Dokter Via sudah mau mengisi acara Abang hari ini. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.